Aloha mai kākou o tutu man ke ia, ke aloha nui, ke aloha nui, ke aloha nui a o kou. Nā ke akua no, ka ho'o mai kai, ka ho'ola me ka ho'o malu, malu no o kākou pakahi a pau, ka lāhui a Hawai'i, ke ia lā pule. Ke aloha nui a o kou. Ho'olohi mai i ke ia mea himeni, noa o ke ia himeni o ia ho'i e ho'omau ke ea o ka ʻāina i ka e ho'omau ke ea o ka ʻāina i ka ho'i. E ho'i. E ho'omau ke ea o ka ʻāina i ka pono. E ho'omau ka pono o Hawai'i nei, e ku kākou, e nā kanaka mauri, e ku kākou, e ku kia i Hawai'i. E ho'omau ke ea o ka ʻāina i ka pono, e ho'omau ka pono o Hawai'i nei, e ku kākou, e nā kanaka mauri, e ku kākou, e ku kia i Hawai'i. Hawai'i, aloha ku ʻāina hana, Hawai'i aloha, Hawai'i mau a mau. Hawai'i aloha, ku ʻāina hana, Hawai'i aloha, Hawai'i mau a mau. Hawai'i aloha, ku ʻāina hana, Hawai'i aloha, Hawai'i mau a mau. Hawai'i aloha, ku ʻāina hana, Hawai'i aloha, Hawai'i Hawai'i aloha, Hawai'i mau a mau. E ho'omau ke ea o ka ʻāina i ka pono, e ho'omau ka pono o Hawai'i nei, e ku kākou, e nā kanaka mauri, e ku kākou, e ku kia i Hawai'i. E ho'omau ke ea o ka ʻāina i ka pono, e ho'omau ka pono o Hawai'i nei, e ku kākou, e nā kanaka mauri, e ku kākou, e ku kia i Hawai'i. Hawai'i aloha, ku ʻāina hana, Hawai'i aloha, Hawai'i mau a mau. Hawai'i aloha, ku ʻāina hana, Hawai'i aloha, Hawai'i mau a mau. Hawai'i aloha, ku ʻāina hana, Hawai'i aloha.
Hawai'i aloha, Hawai'i mau. Hawai'i aloha, Hawai'i mau. You know, au kupuna seia, aia no I ka ʻōlelo ke ola, aia no I ka ʻōlelo ka make. Mana ka leo. There in the language there is life, and there is, in the language there is death. Mana ka leo, and the voice is very, very powerful. And this song speaks about the pono of our ʻāina. We have a pono attached to everything in Hawaii, and that is what makes Hawaii special. And the puni, the ho'opuni will never overcome the pono, the ho'oponopono o ke ia ʻāina. They can try with the waha palu, the waha ilo, the waha hehe e kai, but the pono I kai ka loa ka pono o ke ia ʻāina. First, I kai ka pono o ke akua. Mana ka pono o ke akua. Na ke akua no ka ho'oponopono o na mea āpau. Oia no ka helo e kahi. Ke akua ka mua. O ka ʻāina, ka mea e lua. E pono ko ki ia ʻāina o Hawai'i nei. Mana ka pono o ki ia ʻāina o Hawai'i nei. Ka mea e kolu nā kanaka. Ka lāhui o Hawai'i. Na iwi hanau o ki ia ʻāina Mana ko ka lāhui o Hawai'i. Mana I ka ʻōlelo. Ka ʻōlelo o ke akua, ka ʻōlelo o nā kūpuna, ka ʻōlelo o ki ia ʻāina. Ka ʻōlelo I hoʻomau no me kākou nā moʻopuna. Oia hoʻi hā. Maupopo ea. So there is a pono to akua, there is a pono to the ʻāina, and we also have a pono that we all perpetuate. That pono has a lot of authority and power. E like pū, just like the pono of our kupuna and our ʻōlelo, that all has mana, and it goes back to aia no ia oi, aia no I ka ʻōlelo ke ola, aia no I ka ʻōlelo ka make, mana ka leo. So, don't worry. Ku kia I Hawaii, stand strong and protect our Hawaii. Ku kia I no ka pono o ki ia ʻāina, stand for the pono of this land. Ku kia I no Hawaii, and stand for Hawaii. Hawaii aloha. Ko kako ʻāina hanau, Hawaii aloha, Hawaii mau. Na ke akua no ka hoʻopō mai ka I aloha.